Who fall for you, fall for am. Fall for am. Who see you, e no greet you, wey pass you, pass am too. Some people, elderly person, dem no sabi greet small children. Dem wan make only small children dey greet dem. Brother, even though you senior that sister, greet am. Sister, even though you senior that brother, greet am. Salutation is what? It's not love. Formal. Who fall for you, fall for am. Nobody dey feed each other. Even if person dey feed you today, tomorrow e no go feed you. God go just fit butter your bread. So people no like when you dey give them too much respect. Dem feel say you dey fear them. Dem feel say you be nothing. Eh? Who fall for you, fall for am. Even though na your family member, if dem fall for you, fall for them. This life, many people no like person wey dey calm, wey dey respectful. Dem like person wey dey arrogant. Dem come dey feel big. Sister, you wey no get anything. Brother, you wey no get anything. You dey live fake life. You come dey form. Make dem dey look you say you be better person. Abeg, dey go. So my sister, my brother, my friend, my papa, my mama, my auntie, my brother, who fall for una, fall for the person. No time to look time. Some people need am, eh? Mostly maybe you dey Europe like this. If you dey Europe, you dey humble to people wey dey Africa. Sometimes they will take you like fool. They will feel say maybe you no know anything. Maybe you be mumu. They ask you something, you give them. You loyal to them. They come dey look you anyhow. So people for Nigeria, they look our girls for Europe, say they no dey responsible. Most of them. Most of them dey look themselves say na dem dey responsible pass. Eh? Who fall for you, fall for am. That one na before me, Rita, I dey like to draw close to people. As I dey so, if you no come close to me, I no come close to you. Even if you even come close to me, I dey fear. I dey fear human being. I dey run. I no like to go close to anybody again. Mostly friend. Today now, una see wetin friends dey do. Eh? Friends or friends, they go near you to know everything about you, your information about you, all your secrets, so that if una dey quarrel, they go see am take laugh you. Sister, brother, wise. Your children, make them be your friend. If you no get pikin, you and your God, it's okay. You and your God, it's okay. Cover your mouth, sister, brother, my friend. Cover your mouth. No dey tell people your secret again. Before, you no dey ask me before me dey tell you about my life. But now, I no dey try am o. Eh? Before, even though you no even ask me, I just start to dey tell you my history, this and this, this and that. As I dey today, I can never tell you about myself. Never. Wetin I wan tell you about myself for? You no get solution for me. You are not my solution. It's only God. Na God wey create me and you, na be my solution. So that is it. Cover your secret. Use your mouth, cover your mouth. Your hand, bo, use am take cover your mouth. Because no true person, no true friend, eh? No true friend. Even your sister can betray you tomorrow. Your brother can betray you. So that is it. Any challenges you are facing, just take it to God. And you have to have spiritual father. No be ojuju o, spiritual father like maybe man of God. No be say because say na pastor na man of God. No. Man of God na man of God. Eh? No be just anyhow person, just take anyhow pastor say, "Be my godfather." No. Or my godmother, no. Take person that is spiritual, that is powerful, that can fight battle, that can back you up. It's okay. Than say go carry friend, dey tell you, friend all your secret. Tomorrow na e go use am take dey laugh you, take dey against you. E don happen to me. Trust nobody. Focus on prayer or upon God. Make your children be your best friend. So na so. And another one wey I wan talk again, another message wey I get for people. So people dey say, "Pastor," anything wey pastor do, they will just carry am, they just dey announce, "Pastor, pastor." My dear, pastor no be God o. Make I tell una, pastor na a servant of God. E just working with God. And no be all pastor be Christian. Make I make una understand. Not all pastor that is Christian. Pastor is like job. Na work wey you choose. Example now, for school now, you choose a lawyer or doctor. Una understand? Na so e still be. Na course wey person choose, the work wey e choose to do, na be pastor. No be all pastor know God. No be all pastor dey follow the road of God. As you dey see temptation, na so pastor still dey see am. The way you dey breathe, na so pastor still dey breathe. The way you dey eat, na so pastor dey eat. The way if girl pass, pastor go look him nyash. Na so e still be. You understand? E take the grace of God to stand. Pastor na human being. Una stop to dey say, "Oh, pastor go rape people wife, pastor insult person." Pastor na human being. Na the ability to withstand the temptation. Temptation go come. Na make dem fit withstand am. Make una no dey take pastor say na God. No. You can, ordinary person can even powerful more than pastor, spiritual more than pastor. If person more than pastor, yes. Pastor, many na native doctor today. Because before, native doctor money dey. But now, na money no dey native doctor again. People come dey comot for native doctor, dey enter pastor. Yes, if you can read Bible, you dey see road. You understand? Dey see vision. Dem say dem be pastor. No be to see vision, no be to push people, no be to touch people, and dem go start to dey fall, dey shout. Na no be make you be pastor, eh? No be make you be child of God. Anybody can say him be pastor, na job. You understand? So anybody can be a pastor, but which one be the real Christian? Pastor and Christian, there is different. You can be a pastor, you don't believe in God. Yes, you can be a pastor, you are doing nonsense. You can be a pastor, you be faithful. You can just be a normal human being wey just dey go church, normal person. You go dey powerful more than pastor, more than evangelist, more than bishop, more than choir, more than usher. It's not that maybe because you are going to church every day, na make you get anointing, no. This anointing na gift for some people. God just bless some people natural. You understand? And when God bless you natural, you have to be prayerful. You have to believe on Him. You have to, you understand? So you go come dey strong. You have to make your heart clean. Some pastor, you no know wetin dem dey do for back of camera, of where people no dey. Pastor dey beat their wife. Make I make una understand today. Pastor dey beat their wife. I don see many pastors. Pastor dey discipline their wife. Many pastor, I said many. Don't quote me wrong. I say many pastor, dem dey beat their wife. Dem dey violent to their wife, their children even sef. So that is it. Many pastor wife dey cry morning till night. Dey ask God, "God, wetin dey happen?" Pastor dey go for divorce. Una never ask una sef why pastor dey divorce? Because dem be human being like us. We pray let God make them strengthen almost all the pastor in Jesus' name, to empower them, to make them to withstand temptation. So please, make una stop to dey say, "Oh, pastor, pastor, man of God, this and this." Pastor dey see temptation the way you dey say. So that is it. May God help all of us in Jesus' name. Amen. Una bye bye. You wanna subscribe to my YouTube channel, na Rita Arieta. Bye. Ciao, ciao.